Dwi yn tîm met fi, a gyda fi di bach o sesh neithiwr, a gyda fi masif o hangover bore yma, a di bechdan bacon ddim yn mynd i hitio'r spot. Dwi eisiau gwneud epic hash Hansh efo'r leftovers yma i gyd. Mae'n just fod yn amazing o brecwast. Amdani! Wan, i cychwyn y Hansh hash yma, gyda fi leftover turkey, a just torri fe fyny. Lovely. Y fama gyda fi roasties a parsnips, eto, na just torri hynna i gyd fyny. A mae hyn i gyd jyst mynd y bolan yn fe'i gilydd. Peitin blankets, fucking favourites fi di peitin blankets, dwi'n lyfio peitin blankets. I gyd fewn eto. Y fama gyda fi sprouts a moron sy'n just i berwi, a dwi'n gwybod to, sprouts, fel love-hate relationship, fatha mama i ti lot o bobl yn di, ond dwi'n fucking lyfio sprouts, ia. Maen nhw in season 1, maen nhw'n amazing, dwi'n lyfio pawb bita nhw. So mae bob dim ond rhaid torri fyny mewn i darna bach, barod i'r hash, a twod, wwan, dwi eisiau pimpio fe fyny, dwi eisiau bach o spice, dim bach o kick. So dwi eisiau torri dim bach o ionod fyny, dim bach o chilies, crysio dim bach o garlic. Y fama, gyda fi Moroccan spices a... Mae'n fath o Marrakesh yma, seriously, just cumin, coriander, mustard seeds, iwsiwch be bynnag llach chi licio. Waw, mae hwnna jyst yn smelio'n amazing, seriously, mae hwnna jyst yn mynd i turbochargio'r Hansh hash yma. A dwi'n meddwl, dwi'n sadio dim bach o tomato puree fewn yma fyd. So, mae hyn i gyd i chwsio lawr rwan am rhyw 10 munud. A wan, mae'n amser adio y leftovers dolig. So wan, dwi'n cyfro'r leftovers i gyd efo'r spice a bod dim oedd i fewn yn y padall. A wan, mae'n amser developio'r crust. Y part favourite fi, y part brown, yr caramelisation o'r sugars a'r amino acids y bwyd. So hwnna ydy'r chemical reaction gorau yn y byd. Un peth ar ôl wan, dwi eisiau rhoi dim bach o wyau i fewn. A benaid, rhoi tylla bach i fewn yn y hash a cracio'r wyau i fewn. So dwi eisiau rhoi dim bach o'r Moroccan spice ar y yolk, a ceiad ar rwan am 5 munud bach. Brecwast gorau y byd. A na ni, epic hash Hansh, a geth, dwi eisiau chi dod reit fewn i'r wyaf yma. Mae hwnna jyst yn brecwast gorau, dwi'n meddwl dwi erioed yn neud. Be gyd i well efo leftovers dolig yn hwnna? Bron yn amser syfio wan, ond dwi jyst eisiau orffan off efo dim bach o sour cream, dim bach o cranberry sauce, a sprinkle dim bach o parsley ar efo. So, yr unig ffordd i syrfio hwn ydy straight o'r padall, efo bara really crusty, fresh, actually stwffio pawb sydd yn ei grisiau'n cysgu. Dwi'n mynd i chwalu hwn i gyd fe hyn. Wow. Oh, I've got some of the pizza and blankets fyd. Oh, care out. Peidiwch ar byth fucking tafod leftovers dolig. Gawch hwn, epic hash Hansh. I ddim ffogin gael.